Lah kamari malamar, ndak yo ado, ndak yo batarimo lamaran den. Kama ka den masuakan ko? Ka PT Maju Mundur alah, PT Mundur Manju alah, PT Jaya Sentosa Republik Afdal Sinoda lah. Tu PT ma lai ko? PT Mardana alun tu. PT a lai ko? Jalan nan jaleh lu, cari lu. Oh, mendaftar di sini. Oh, ado lowongan di siko ko. Ah, urang ko. Pak, assalamualaikum. Pak. Yo, salam. Wah, lalu mangai dalam tu. Ah. Ko apo ah, ado mendaftar di sini, cek ah. Yo, ko. Awak namo awak Caam. Caam. Ah, tu. Ka, nyo ndak ado mendaftar di sini, iyo sadang cari karajo lo ko. Ado lamaran, nyo buka lamaran di siko. Kanapa laki-laki tu leh? Malamar-lamar lo, ndak ado padusi tu. Ndak itu, oh, malamar karajo. Oh, karajo yo jaleh lah. Tu, bah. Eh, bawa duduak lu. Hah? Bawa duduak lu. Di ma duduak siko? Yo, duduak, bawa duduak. Hah? Bawa duduak leh. Lamo di situ duduak. Ayo, bawa, bawa duduak leh. Cari ma lamaran tu yo? Ko lamaran apo? Dicaliak lu, awak ijazah awak apo mah, D6. D6 ijazah awak, prestasi rancak, rajo juara lomba dayuang juara satu. Lomba lari paling nomor satu, nomor satu ka balakang. Mantap. Lomba mangayuah sapeda ko kaki lah sehat ko ah. Prestasi awak yo? Yo, prestasi. Main angkek basi ko ah, ho, ho. Angkek basi mah. Ko cocok pekerjaan di awak ko, Pak. Ko, Pak, jadi takah itu tu rancak sadolah. Alhamdulillah prestasi mantap lah, Pak. Kalau untuk model urang-urang model ambo, ah, rancak prestasi. Wih, ko apo? Ma, Pak, jan tasirok atau buek awak tasirok. Ma ko? Apo? Yang ma? Iko apo? Ma? Ko. Iko ko pamanih lamaran, Pak. Buliah nuansa tu berbeda, rancak aja die. Jadi, baa ka Pak tarimo indak? Iyo, karajo langsuang. Hah? Karajo kini langsuang lai. Langsuang kini ko? Iyo, langsuang sajo lai. Tak tahu. Pak, Pak, iko ko pamanih ko. Iyo, langsuang, langsuang karajo lai. Langsuang karajo. Karajo langsuang lai. Kini ko? Iyo, bae lai. Langsuang ko? Iyo. Ndak ado jajan doh? Ndak, ndak. Lah, ndak lah, ndak lah. Ah, dapek juo karajo jadi. Tarimo di perusahaan besar den. Iko ko mantap perusahaan ko. Perusahaan besar. Bismillahirrahmanirrahim. Galon, galon, mari ko. Nah, lu nak kalau galon ko. Dah, galon dah. Oi. Si galon. Kini ko yo ko dah. Yo, capek lah. Ko lah tacakik anak di rumah. Capek lah dah, ko lah tacakik di rumah. Jualo nyo buka gigi ko, tangga gigi ko, ko tangga aduh. Eh, lah, iyo, utang. Baru ko. Ang karyawan baru siko, nak tu nyajan di udah dapat apo, mak, mak apo, ko. Harusnyo nyo training lu ko. Capek lah. Kan sia, tak namo dah. Alah, den namo bukan. Aden namo isi galon sia karyawan ni sabana ko. Baru siko dah. Ah, tarimo baru. Ah, deko jauh ka ya. Ah. Bersihnya dah. Nanti genda juga gigi buka tu. Ah. Siko dah. Ma tahu den uang tukang galon mah. Baa kok payah ko dah? Eh, baca duit payah. Payah. Ya, tukang galon sabana. Ah. Tu baru dah. Yo, iduik lah lai. Iduik lai. Yo, barasiah iko lai galon ko. Dah lah, kau awak dah kau. Dah baru aman mah. Aman ko? Aman, aman, aman. Pasti info ko? Pasti info BMKG mah. Ko takan? Iyo. Dah, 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 dah. Balik ko. Gilo ang ko. Itu mambarasiah iko ngalo nak lari bagai. Macam itu cara barasiah. Ah, barasiah iko ah, basuah jo aia ko lai ah. Tasirok lah dah. Ah, ah, dah ko karyawan lah salah training ko mah. Oh, training lah ado. Eh, si, si, lai, si, lai, si, lai, si, lai. Yo, ko lah tabuak galon ni nah. Si, lai, si, lai. Kawan lah. Tasirok darah awak deh. Isi lah lai. Awak mambaco lu dah. Ah, dah nyo baco panjang. Kok tombol banyak, ah, kok takah korslet, beko korslet. Masuak galon ko ka siko ah. Masuak galon ko ka lamari ah. Ah, tu ah, kaluan galon ko lu ah. Ah, ah, dah ni siapa? Nah, siapa tu sambang ko? Apa, ah, Partul, cah, namo e lupo lu namo e. Ah, tu. Alah, nyonyon ko lai ah. Sentrum awak ko ah. Malu ko tasentrum ah. Coba. Lah siap. Baa ko dak panuah galon ni bagian. Ndak iko lo bisa nyo teknik tu dapek dah ada. Nah, jalan satangah. Ah, ah, dah. Satangah-satangah mah kecek. Ya, pado ndak jadi. Utang lu. Hah? Utang, utang, utang. Utang ku baru karyawan bautang sakali den, baa lo caro weh. Pak. Manga galon ni, ah? Kau, Pak? Yo, ni suko bantan galon. Lah sudah besi bantan galon, Pak. Bantan galon, saya lah. Ma, Pak, bantan galon ni, kau? Gateh. Hah? Gateh. Payah tu, Pak. Gateh, Pak. Nah, tapi siko ge, ya. Eh, saya lah payah, Pak, siko deh, Pak. Ah. Elok, Pak. Dah. Yo, elok, Pak. Lah gaek, umur lah gaek, Pak. Elok, yo. Dah. Yo, elok lah. Mati ah, tatuju ah. Ganggu lah kan dia budak aku dah. Butuik ni, Koma. Butuik ni. Sia. Sia. Sia cari dah. Si Cia dah, ado nampak si Cia dah. Awak karyawan siko. Ah, tu. Kami si Ai dah. Oh, ai, tu hari dah lah markit ah. Ai, si ndak sia lah sorang tu. Oh, sambil-sambil nutuik kadai. Oh, bah, aku dah. Oh, iyo, iyo, ndak takana. Sia sorang, sia sorang. Kan nutuik kadai dulu dah. Lah dah. Ini bana, awak mesti nak salamo iko bana lo, pakak lo dari awak mah. Bana. Eh, ndak takana ambo piti tu dah. Alo ko, alo ko, alo ko. Takana, takana, takana baa ko? Biso bai, bah. Hah? Biso bai. Hari partamo banyak bana nan mautang nan caliannyo. Kipli. Ayo, Sucia. Oh, misi ai tadi Sucia lalok, Pi. Ndak ado maimbau, ndak ado tarangan ka dalam lah maimbau, ado lah maimbau. Baik, PT karyawan baru Sucia lalok. Karyawan-karyawan baa ko? Awak karyawan siko malamar samo. Sajak bilo, Sen? Tadi siang samo dapak tu kupiah kayak sanak laki uni tau. Laki baa ko? Laki wak 2 hari ko mati baru. Jando ni, ni tu. Tu baa lah, awak malamar jo inyo. Eh, tu ndak jadi dapek karajo ni.